I felt it. I tried to be still, but just harder I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Hey, oh, hey, oh, hey. Well, open up your mind and see like me. Open up the plans and them you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Oh, I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Živijo, jaz sem Nec in bom posnel par kratkih filmčkov, v katerih vas bom učil igrati ukulele. To pa vse poteka pod Mladinskim centrom Vič. Za danes sem pripravil I'm Yours od Jasona Mraza. Uporablja 5 akordov, 3 od tega so novi akordi. Zaigral in naučil vas bom težjo verzijo, na koncu bom pa tudi povedal lažjo verzijo, če se nočete učiti novih akordov. Torej, vzamemo ukulele, ga uglasimo in lahko začnemo. Akorde, ki jih potrebujete za komad, so G-dur, za katerega položite prvi prst na drugo prečko C strune, drugi prst na drugo prečko A strune in tretji prst na tretjo prečko E strune. In slišati se mora takole. Drugi akord je C-dur, za katerega postavite drugi ali tretji prst na tretjo prečko A strune. In slišati se mora takole. Zdaj pa novi akordi. V tem komadu bomo uporabili 3 nove akorde, to so D-dur, E-mol in A7. Najprej D-dur. D-dur lahko primemo na več različnih načinov. Prvi način je, da uporabimo prvi prst in ga postavimo na drugo prečko G strune, drugi prst na drugo prečko C strune in tretji prst na drugo prečko E strune. In slišati se mora tako. Druga verzija, ki je meni ljubša, pa uporablja bare. Vzamemo prvi prst in ga stegnjenega položimo na drugo prečko. In stisnemo vse strune, da se sliši. In zdaj dodamo mezinca na 5. prečko. Igrate pa seveda lahko katerokoli od teh verzij, ki vam je lažja. Naslednji akord je E-mol. E-mol primemo, da postavimo prvi prst na drugo prečko A strune, drugi prst na tretjo prečko E strune in tretji prst na četrto prečko C strune. In slišati se mora tako. In za A7 uporabimo prvi prst in ga postavimo na prvo prečko C strune. In slišati se mora takole. Brenkanje je isto kot v prejšnjih videih, torej dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor. Akordi pa so v zaporedju G-dur, D-dur, E-mol, C-dur. Bom pa povedal, kdaj se uporabi tudi A7. Čez cel komad bomo igrali 2 takta oziroma 2 ponovitve brenkanja G-dura, potlej D-dura, potlej E-mola in nazadnje še C-dura. Torej, kar začnimo. Za uvod pa zaigramo enkrat ta vzorec. 1, 2, 3, 4.
kitico in refren. Zdaj pa gremo na drugo kitico in preden gremo na refren, zaigramo enkrat A7. In potem gremo naprej na refren. Kar začnimo. 1, 2, 3, 4. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and then you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family. Look into your heart and you'll find love, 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 love. In potem gremo še enkrat refren. 1, 2, 3. Oh, I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there is no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Torej, to je bila težja verzija komada. Če hočete pa lažjo verzijo, pa igrate namesto G-dura C-dur, namesto D-dura G-dur, namesto E-mola A-mol, namesto C-dura F-dur. In namesto A7 igrate D7. D7 pa zaigramo, da damo bare čez drugo prečko in postavimo drugi prst na tretjo prečko A strune. In slišati se mora tako. Bom šel zdaj enkrat počasi čez lažjo verzijo, samo drugo kitico in refren. 1, 2, 3, 4. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and then you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Oh, I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. To je bilo za danes vse. Upam, da ste se kaj novega naučili in se vidimo v naslednjem videu.